Star Cement inziekna building bawla um mek hi a bawltuhai pakhat vawisun khan nakie met khan a tla ta. Hi a tlak le inruol hin hieng lai hmuna lo pungkhawmhai chun sawmdawlna sin an hung thaw nghal a. Auto-a la lutin Lamina Hospital tieng panpui dingin an tlan thla nghal a. Vawisun hin Flartawla mipui an tam khawp el a. Panchayat election le inzawma mihriem pungkhawmhai an nih a. Intieng panga panchayat election le inzawma tlinghai, a bikin BJP party hai an hlim hle a. Flartawl, hi lai junction, Lakhipur, Hmarkhawlien le Silchar fena ding intuokna, lampui intuokna lai tak hin mi tam tak an pungkhawm a. Panchayat election le inzawma tlinghai lawmna hun ser an hmang tluk tluk laiin a vangduoi pawl an lo um a. Hi lai Star Cement inziekna building-a inthawk hin sinthawtu pakhat a tla tla a nih. Amiruokchu san thei ngirhmuna a um ei beiseipui a. Koilapur Lamina Hospital tieng an hang tlan tlat a. Hi man chanchin ding ei hriet theina.